Hujan deras disertai angin kencang tumbangkan sejumlah pohon di Yogyakarta. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun listrik sempat padam karena tertimpa pohon. Jalan Ikip PGRI Yogyakarta jadi salah satu lokasi terparah pohon tumbang. Kamis sore hujan deras disertai angin kencang tumbangkan dua pohon berdiameter 40 cm. Pohon yang tumbang menimpa tiang listrik di sekitarnya. Akibatnya listrik di sekitar lokasi padam. Pohon tumbang juga menutup akses jalan. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Jam setengah 4, jam 4, waktu hujan deras, angin, begitu hujan berhenti, langsung pohon tumbang. Kebetulan di situ kan dua pohon. Pohon yang pertama kurang tahu yang mana, tapi salah satunya nimpa yang satu, akhirnya nutupin jalan. Tim relawan bencana langsung bergerak cepat mengevakuasi pohon tumbang. Proses evakuasi sempat terkendala karena petugas tak hanya memotong batang pohon, melainkan juga tiang listrik yang melintang di tengah jalan. Di senso itu pakai gergaji mesin itu senso, lalu dibersihkan. Yang penting enggak di tengah jalan, hanya di pinggir-pinggirkan biar lalu lintas juga berjalan lancar lagi. Pohon tumbang ini tak terjadi kali ini saja. Hujan deras dengan intensitas tinggi yang disertai angin kencang dapat dengan cepat merobohkan pohon, meski hujan tak berlangsung lama. Warga diharap lebih berhati-hati dan waspada saat hujan disertai angin kencang melanda. Andreas Pamungkas melaporkan untuk NET.